sekarang ada muncul yang baru, sholawat versi kacapi gendang. Oke. Yuk. Allahumma bikuatin minal imani wal islam bihada jamani ya Allah Rabbal alamin. Allahumma bikuatin minal imani wal islam bihada jamani ya Allah Rabbal alamin. Mugi Gusti maparina kagiatan diri abdi inanya pengiman Islam goda margi dina iya ya
Allahumma sholli wa sallim